entendu parler de Jésus, ena enn zafer ki linn fer. Dan so febles, dan so deperi, dan so lapo lezo, kouma nou dir, lazoun rant andan, konpran zafer. Li pa ti gayar kouma enn lezot madam ki normal. Li ti enn kadav ki pe marse, kouma nou koze kreol la dir. Enn mor ki pe marse. Ofet, li pe al mor, en. Seki ti reste pou li, se lamor. Seki ti reste pou li, pena lespwar. Mem si li ti tann enn lot dokter, pena kas. Elle disait. Elle, ofet, kan li dir, quand elle disait, personn pa'nn tande ki linn dir. Linn dir sa dan limem. Si li ti dir pou tou dimoun tande, bannla ti pou pous li. Enn madam pert lesan, so plas pa la. Li inpir. Li enn reject. Li enn kikenn mi de kote. Gete avek mepri, gete avek lev nene. Grimas. Elle disait : Si je puis seulement toucher le bord de ce vêtement, je serai guérie. Nou koz enn tigit lor la. Ki ou pe dir dan ou? Ki ou pe dir lor ou? Ki ou pe dir de ou? Mo redir zot, frer e ser, se pa nouvo mesaz ki zot pou tande la, en. Yer, seki nou tande, se pa kiksoz ki nou deza tande. Me pou nou sorti de la bases, pou nou sorti dan lordiner, pou nou mont dan lextraordiner, la, ou bizin kone ki ou pe dir dan ou. Ou bizin realize, eski ou pe dir seki bizin dir dan ou? Parski linn al tous le bord du vêtement de Jésus, parski linn dir dan li. Nou apel sa medite. Nou apel sa se dire à soi-même ce que Dieu a dit, oubien medit la parole de Dieu. Mo pa kapav dir zot tou lor meditasion zordi. Mo pa kone konbien tan mo pran pou fer sa isi, 3, 4 semenn, 5 semenn. Me, ki ou pe dir lor oumem, odedan de ou, li pou ena bann aksion apre. Seki ou pou fer apre, li pou dirize e kontrole par seki ou pe dir lor oumem. Remark bien, li pa finn dir dan limem, get komie tan mo malad, get komie kas mo'nn depanse, get komie dokter mo'nn gagne, get komie mo pe soufer. Li pa, tou seki mo pe dir zot la vre sa, en? Linn soufer, linn depans tou so kas, li pe al an anpiran, li nepli ena kas. Li pa finn dir sa odedan de li, malgre li ti vre. Mo redir li. Li pa finn dir odedan de li, komie kas mo'nn depanse, komie tan mo malad, komie dokter mo'nn al gete. Li pa'nn dir tousala. Li'nn dir odedan de li seki li ti anvi ariv li. Mo redir, li'nn dir odedan d'el seki li ti anvi arive. Me, ayant entendu parler de Jésus. Li'nn tann parl de Zezi, lerla so reaksion, seki li'nn dir, mo'nn trouv solision. Si seulement je puis toucher le bord de ses vêtements, je serai guérie. Frères et sœurs, mo panse, li ti normal pou sa madam la ena lamertim dan el. Li ti normal pou sa fam la ena fristrasion. desepsion, rankinn, amer, koler, parski linn depans tou so kas pou li. Morisien pou dir koumsa, linn pran mo kas, linn anbet mwa. Swadizan mo pou bien, ala ki'nn arive. Li pa kapav reklam so kas. Me, pou li sorti de sa leta de bases, de rwinn, pou li gagn felisitasion avek Zezi, "Prends courage, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois faite entière." Linn dir an limem enn kiksoz ki lezot dimoun pa ti pou dir. E sa finn sanz so destine. Sa finn sanz so lavenir. Nou, nou lir enn verse, "Prends courage, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois faite entière." Nou dir, nou lir enn fraz. Me an realite, la, li revinn gayar la. Li revinn kokas la. Li regagn so groser, so ti lazou revinn ron koumadir pom la, koumadir pes. La, mo pran, li gagn so de mann, so trwa mann, so kat mann, tou la. Ki'nn sanz li, seki linn dir dan li. Frer e ser, li inportan ki nou dir dan nou. Reflesi enn zafer. Ki ou pe dir dan oumem? Sa pou ena rezilta, pou apel sa trakase. Trakase, se seki ou pe dir dan ou, kot mo pou gagne? Kisannla pou donn mwa kas? Kouma mo pou fer? Kouma mo pou debat? Kouma mo pou debrouye? Kouma apel sa? Trakase. Kan ou trakase, ou pe dir kiksoz dan ou. Me fode pa trakase. Zezi Kris pou dir, "Ne vous inquiétez donc pas et ne dites pas." Matthieu 6, 31. "Ne vous inquiétez pas et ne dites pas, que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus?" Kan nou lir sa kontex de "Ne vous inquiétez pas de votre vie, de ce que vous mangerez, ni de votre corps, de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, le corps plus que le vêtement?" Kan li pe dir, "Ne vous inquiétez pas et ne dites pas", li pa anvi dir, kan ou trakase, ou dir. Pa trakase, napa dir. Zot mem la? Kan ou trakase, ou pou dir dan ou. E mem seki ou dir dan ou, li arive dir ou avek ou labous. Ki mo pou fer la? Etan kikenn dan ou lakaz dir, "Ki to pe dir la?" Nanye, nanye, tro tar. Ou'nn telman dir li dan ou ki li'nn sot par ou labous. Ki manier mo pou fer la? La mo krwar mo fer sa, mo fer sa. Ar ki sa to pe koze la? Nanye, nanye, nanye. Seki to dir andedan de twa, li pou sorti, hein. Ki ete rankinn? Ki ete lamertim? Ki ete mank de pardon? Seki to dir dan twa. Me kiksoz ki zot inn tande, mo pa kone konbien fwa. Zame mo ti a krwar li pou koz ar mwa koumsa. Zame mo ti a krwar li pou dir mwa enn zafer parey. Mo pa'nn fer li nanye koumsa, tou seki mo'nn fer pou li. Hein? Koumsa li fer ar mwa. Ki to pe fer la? E to dir sa dan twa. Apel sa rankinn. Apel sa lamertim. E lerla kan ou get li, li kapav pe ador Bondie dan legliz, ou pe loue Bondie, ou, li pe lev so lame la, ou lev ou lame koumsa, ou. Ki ou pe dir? Dan ou pe dir, get li enn kou, li pe loue Bondie, get li enn kou, mwa, mo kone ki li'nn fer mwa. To pe medit seki fode pa medite. Get bien ki ou pe dir dan ou. Get bien ki ou pe dir avek oumem. Li pou ena bann rezilta. Frères et sœurs, l'inquiétude, la crainte, le doute, le découragement, le désespoir, Li rezilta seki to pe dir dan twa. Zot tou dir, "Ayo." Kouma se ki bann bon zanfan res trankil koumsa? Ah. Ki to pe dir dan twa? Mo redir. Linkietid, lakrint, le dout, le dekourazman, le dezespwar. Li rezilta seki to pa sipoze pe dir dan twa. Si to pe dir seki fode pa to dir, li pou vinn linkietid, li pou vinn lakrint, li pou vinn le dout, dekourazman, le dezespwar. Lafam a la pert de san pa ti ena okenn lespwar pou li. Boukou soufer, depans tou larzan, final an anpiran, nepli ena kas. Sel zafer ki ti reste pou li, se mor. Pa ti ena okenn lespwar pou li. Me li'nn fer dezespwar vinn enn solision. Parski li'nn dir odedan d'el. Mintnan, ki ete lasirans? Ki ete lafwa? Ki ete kouraz? Ki ete viv selon Lespri? Kouma ou gagn gerizon? Lafam la gagn gerizon, li. Kouma ou gagn viktwar? Kouma ou sot dan problem? Rezilta, seki to'nn dir dan tomem. Zot tou dir, "Ayo." Vremem sa. Ale, ale, dir sa parol la. Dir, "Paster Clarel pe koz ar mwa la." Lot tou dir, "Mo pe gagn mo zafer la." Non, pa move, hein, ka bon zafer, hein. Pa bizin ou reflesi. La mo belmer ki ti pe atann sa parol la, la. Non, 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 tomem mo pe koze la. La sa fam ki mo ena la ki ti bizin la, la, la. Sa fam ki mo ena la. Sa fam, sa bolom, sa mari ki mo ena, sa bolom loulou ki mo ena la, ti bizin la, la. Non, frer e ser, ou ki la? Mo pa koz ek seki pa la, mo koz ek seki la. Zot dir, "Kontign koze, Paster Clarel." Zot kone, dan Lik sapit 15, ena enn resi di fis prodig. Ki li'nn fer? "Papa, donn mwa mo par. Mo to piti mwa, non? Mo to eritie mwa. Donn mwa mo par." "Non, be atann, non, donn mwa mo par. Donne-moi la part de bien qui doit me revenir." Et le père leur partagea son bien. Ena de garson, donn sakenn so par. Le plus jeune, après avoir tout ramassé, li al dan enn pei elwagne e li al fer tam-tam. Li al vang-vang. Li koumans lwin gran frer, lwin papa, pena personn pou ver li, dir li ki to pou fer. Me zot kone kas, pli ou depanse, li fini, li diminie, ziska li fini net. Kan fini depans tou. Kan mo ti ena mo roupi, Zarina, may-may ar mwa. Kan mo nepli ena mo roupi, Zarina rod enn lot ki ena roupi. Hein? Labib dir li mank manze. Li anvi manz manze koson. Paster Koko, manze koson, bon pou manze sa? Zis koson la ki manze sa? Li ti anvi manz manze koson, me personn pa donn li manze koson. Lerla ki arive, verse 17. Étant rentré en lui-même. Ekout sa. Ayant rentré en lui-même. Me avan li rant an limem, ki li ti ete? An deor de limem. Fode li an deor de limem pou li al vang-vang, pou li al fer so 400 kou, so 500 kou, hein? Pou li al fer so vantar, lwe kontrak, aste telefonn, sipa ki zafer. Apre bizin vande. Aste bel loto bizin vande, parski bizin kas. Ena aste sa, apre sa vann sa, dipin diber. Zot ekout koze kouma dir. Ayant rentré en lui-même. Nou tou ki la, nou bizin rant an noumem, parski andeor de noumem ki nou al fer, ki nou pe dir seki fode pa dir. Donk, to dir, ala paster koz ar mwa ankor. Vwala. Ayant rentré en lui-même, il se dit. Li pa'nn dir ek enn lot kikenn, li'nn dir avek limem. Il se dit. Lafam a la pert de san ti kontign dir. Il se dit. La mo krwar li met lame lor latet. Li'nn dir, combien de mercenaires dans la maison de mon père ont du pain en abondance. Li, li pe vey koson, li pena manze. Combien de mercenaires dans la maison de mon père ena dipin en abondance. E mwa, mwa, isi, je meurs de faim. Pa kapav. Verse 18, li dir, je me lèverai. Li dir, kot, dir sa, kisannla inn dir sa? Ar limem. J'irai vers mon père et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Koze kreol pou dir, mo'nn fer fou. Papa, bolom, mo'nn fer fou. Li dir, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Zot ena dipin an abondans, zot. Ki Labib dir? Il se leva et alla vers son père. So aksion ti swiv seki li'nn dir dan li. Li'nn fer li. Ey, li pa finn et trete kouma enn mersener. Frer e ser, le veau gras, karay so. Le veau gras pa pe kontan. Pa zis le veau gras, gran frer la osi. Me li, li'nn dir an limem. C'est pour cela ki larepantans, li koumans par nou pran konsians, nou rant an noumem. E nou dir, pa kapav sa. Enn zour, mo zwenn enn frer, pa kone si pa li la, la, so madam la, la. Li dir, "Paster, mo'nn abandonn Lesegner 2 an." Mo dir li, "Ki'nn arive?" Li dir, "Mo pena nanye laba." Li dir, "Mo'nn abandonn Lesegner 2 an." Mo dir li, "Be ki'nn arive?" Li dir, "Atann, mo dan lemond, be ki ena laba?" Mo dir, "Oblize retourne." Le fils prodigue, li osi li realize, pena nanye laba. Laba, la, frer e ser, ena boukou dimoun kit legliz, zot krwar zot pou ere dan lemond. Erer. Aret anbet oumem. Napa krwar abandonn Lesegner, lakoz li sa, lakoz li sa, lakoz li sa. Rant an tomem, parski to andeor de tomem, to pe koz koumsa. Frer e ser, nou lir Psaume 31, verset 22. Je disais dans ma précipitation, je suis chassé loin de ton regard. Get ki li dir, mo ti pe dir dan mo presipitasion, ki ve dir mo laat, mo lakrint, mo'nn alarme. Mo ti pe dir sa. Hey, to'nn mal dir, mo'nn mal dir, hein. Frer e ser, fode pa kan ou ena problem, ou dir avek oumem, Bondie finn les mwa tonbe. Mo toultan dir sa, frer e ser. Mwa, mo ti koumsa. Kan mo gagn problem, premie kestion ki mo ti poz mwa, ki pese mo'nn fer? Premie kestion ki mo ti poz mwa, kot mo'nn rat Bondie? Kot mo'nn dezobeir? Ah, ah, ah. Eta pli mo etidie laparol de Die, mo'nn arive konpran. Bann ki'nn dezobeir a Die la, pa gagn problem zot. Bann ki serye la, bann ki pe obeir lamem la, sa bann la ki gagn kout fwet lor ledo e rant dan prizon inferyer, kouma Pol ek Silas. Hein? Kan ou pe obeir a Die, parski Daniel pa'nn dezobeir, pa'nn flesir lezenou ki linn trouv li dan lafos o lion. Ey, otan Daniel ti ena Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel, sa kat la tousel finn deside pou pa rann zot inpir avek manze ki lerwa pe manze. Ti ena boukou lezot Zwif, hein? Pa ti ena zis zot kat ki finn deporte, ki finn ariv a Babilonn. Ti ena plizier. Parmi bann Zwif, ti ena sa kat la. Me zot ti distinge. E parski zot pa finn dakor pou souy zot, pou pes kont Bondie, zot inn trouv zot dan lafos o lion e dan lafounez ardant. Napa dir par presipitasion, ni dan presipitasion, mo krwar, mo krwar. Konplet li oumem. Mo krwar Bondie inn plin ar mwa. Mo krwar personn pa kontan mwa. Manti tousala. Frer e ser, mo redir sa. Enn zour, enn kikenn dir mwa, "Paster, mo pou kit legliz parski personn pa kontan mwa isi." Mo apel Ser Loriana, mo apel enn lot frer, mo apel Nishal, Paster Nishal. Mo dir li, "To kontan sa frer la?" "Biensir, mo kontan sa frer la." Loriana, "Biensir, mo bien apresie sa frer la." Hein, lot frer la dir mwa, "Biensir, mo kontan sa frer la." Mo dir, "To fek dir personn pa kontan twa, mo fek pou twa kat kikenn divan twa, dir twa zot kontan twa." Aret krwar dan mansonz didiab. Hein? Ena enn zafer mo pa'nn dir ki lapert de san pa'nn dir an limem. Li pa'nn dir an limem seki dokter finn dir. Li pa finn dir an limem seki dokter finn dir. Li dir, "Si je puis seulement toucher le bord de ses vêtements, je serai guéri." Aret dir parski ou pe panike. Aret dir parski ou'nn soke. Ou'nn tann enn move nouvel, ou'nn soke, ou'nn dir sa. Ou bizin dir seki bizin dir. Dir seki ou krwar. Parski Labib dir, lafam a lapert de san, Zezi Kris finn apel sa ta fwa. Seki li'nn fer, anfet, letan li, Zezi Kris dir, "Ki ma touse?" Tann sa la. Seki li'nn dir, seki li'nn fer, finn atir, finn ris lapwisans de Die, de Zezi Kris e finn tous li. Zezi Kris santi an limem k'enn fors ete sorti de li e se retournan, li dit a se disip, "Ki ma touse?" Se disip dir li, "Met serye, Segner. Met serye do. Tou dimoun pe tous twa. Tu vois la foule qui te presse et tu dis, qui m'a touché? E met serye, aret badine do." Me letan li vire, li get par deryer. La femme, tout tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, lui dit toute la vérité. Ou kone ki savedir ki enn madam dir ou tout laverite? 12 bann ane malad. Plizier dokter li'nn al gete. Konbien kas li'nn depanse, li dir tou la. Ou kone ki enn madam rakont enn aksidan, kouma sa ete? Hein? Si le frer, le paster Coco, ale, mo dir, paster Satouk avek paster Mala, inn trouv enn aksidan. Mo dir, "Satouk, ki'nn arive?" "Be, enn loto inn tap ek enn motosiklet." Si mo anvi vremem kone ki'nn arive, demann ser Mala. Li pou dir mwa dimoun la ti gro, li pou dir mwa non, motosiklet la, enn gro motosiklet, li pou dir sa bis la ki kouler, li pou dir ki plas ki lakrwaze sa, li pou dir kouma dimoun inn kriye. La femme, tremblante, lui dit toute la vérité, 12 bann ane martir. Lerla ki nou al kone, li ti pe vinn par deryer, li ti pe dir dan limem. Lerla ki nou al kone, li'nn gagn, li ti 12 an. Lerla ki Mark antann sa, letan li ekrir, li ekrir li. E zot mem la? Personn pa ti pou kone si li pa ti rakonte. Frer e ser, vey seki ou pe dir. Kan ou per, kan ou panike, ferm labous la. Atann ou kalm. Apre lerla ou koze. Sa ankor pou mal koze. Frer e ser, ena bann parol ki pou tourne dan ou latet. Konn tchouptchap. Reflesi. Celui qui réfléchit trouve le bonheur. Anou get Lamentasion de Zeremi. Kisannla pa konn sa verse la? Nou sant li, nou konfes li, nou dir li, nou deklar li. Mwa, mo dir sa toulematin. Lamentasion de Zeremi, sapit 3, nou pou lir apartir verse 19. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison. Verset 20. Quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Li dir, kan mo nam pe rapel bann rankinn, bann lamertim, bann labsint ki vedir amer, li dir, mo abat, mo dekouraze. Ki'nn ariv li pou dekouraze? Li finn dir an limem. Me get ki zafer ki Labib dir dan verse 21. Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Ala ki mo pou dir au-dedans de moi. E li dir, ce qui me donnera de l'espérance. E li fek dir la, mo'nn abat, pena sime. Lafam a la pert de san, pena sime, pena solision. Li dir, mo pou repas dan mo leker, oubien mo pou dir sa avek momem. Ki ou bizin dir avek oumem? E li dir, ce qui me donnera de l'espérance. Ou anvi san dezespwar pou enn mirak, sanz enn sitiasion dezespere an enn solision, ki ou pe dir? Verse 22, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Ala ki to bizin dir dan twa. Ala ki to bizin repet dan twa. Bondie pa ankor fini ar mwa. Kouma Paster Sibyl finn dir, li'nn sanze boukou, li ena boukou pou sanze. Mwa osi parey. Lot dir, mwa osi parey. Hein, vremem, vremem sa. Bondie finn fer gran travay dan mwa. Oh la la. Demann Selona, li pou dir ou. Parski li konn. To kone, ena boukou dimoun konn mwa kom paster. Ena boukou dimoun konn mwa kom ansegnan, lecturer. Me li, li konn mwa san manto paster, san manto ansegnan, li konn mwa depi lontan, li. Sa kikenn ki lom, lom Clarel. Lorena konn sa bien, li. Zot, zot konn mwa zis deryer mikro. Zot, zot konn mwa zis dan lekol biblik. E li konn mo bann defo bien. Mo ena inpe defo, non? Mo'nn fer progre, non? Mo ankor ena boukou progre pou fer, non? Mo'nn fer long semin. Mo ena ankor long semin pou fer. Frer e ser, mo pa kone ki sitiasion ou ete. Mo pa kone komie kas ou dwa. Mo pa kone komie tan ou malad. Mo pa kone ki kalite gravite ou maladi. Me enn ti konsey. Dapre seki mo fek dir zot la, napa konsider komie dimoun finn malad ek sa maladi la. Kouma ki mo dir la? Napa konsider komie dimoun finn mor. Mo ti pe dir sa. Pa konsider komie dimoun finn mor ek sa malad la. To pou dan dezespwar. Hein? Napa konsider ki dokter finn dir, e dokter finn dir pena sime, pena gerizon sa. Wi, dokter inn dir ou seki li kone li, seki li'nn aprann, dapre seki li'nn etidie. Me pa sa ki to bizin dir ar tomem. Lafam a la pert de san, tousala ti vre pou li. Me li'nn dir seki li krwar e seki li anvi ariv li. E samem finn ariv li. Abraham ki ti fer? Ne considéra point que son corps était déjà usé puisqu'il avait près de 100 ans et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Li pa'nn konsider sa. Il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu. Donnant gloire à Dieu. Et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Zot kone, Abraham ti dir avek limem, "Mo'nn papa zanfan. Mo'nn papa zanfan. Mo'nn papa zanfan. Mo'nn papa d'une multitude de nations." Li'nn kontign dir sa pandan 25 bann ane. Li'nn vini. Li'nn vinn seki li'nn dir ar limem. Aswar li get zetwal. Lizour pena zetwal, me ena disab. Lizour li get disab, aswar li get zetwal. So de reper. Pa bizin ou get zetwal. Pa bizin ou get disab. Parski ou bizin res bor lamer pou get disab, non. Get seki parol Bondie dir. Frer e ser, parol Bondie ena enn pouvwar pou sanz ou sitiasion. Parol Bondie, se la puissance de Dieu. Nou'nn tann sa yer. Pour le salut, pa ninport kisannla, de quiconque croit. Tou dimoun kapav, me seki krwar ki resevwar. Ay, ay, ay. Zot kone, dan nou lorgey, nou pou dir bann kiksoz. Naaman, 2 Rwa, sapit 5, le verse 11. Naaman ti enn zeneral, me li ti lepre. Alor, li finn al get lerwa Disrael, parski li kone li kapav gagn so gerizon, parski enn ti tifi ti dir, "Si mo met ti kone ki ena enn profet an Izrael, li ti pou geri de so lalep." Elize pa'nn mem sorti, mo fer li vinn kourt la. Li dir li, "Al plonz twa set fwa dan le Zourdin." Elize pa'nn mem sorti pou dir li ki manier, et cetera. Get ki Labib dir dan 2 Rwa, le sapit 5, le verse 11. Donn mwa li, garson. Naaman fut irrité. Il s'en alla en disant, "Voici, je me disais." Hein? Il sortira vers moi, il se présentera lui-même, il invoquera le nom de l'Éternel son Dieu, il agitera sa main sur la place et guérira de la lèpre. Sanz to panse, Naaman, napa, be, le profet pa'nn mem sorti. Al plonz twa dan rivier Zourdin. Li dir, "Dan mo lakaz, pena zoli pisinn. An Siri, pena zoli larivier, dan sa larivier Zourdin, ki ena labou la, ladan." Me zot kone ki arive, frer e ser, so lorgey ti pou fer li retourn lakaz, lalep, hein, lepre, hein. So bann solda dir li, "Get sa. Si li ti demann twa to bann zetwal," mo pa kone kouma zetwal enn zeneral ena, to ti pou donn li, non? Si li ti dir twa, al mont montagn, desann, to ti pou fer li, non? To anvi et geri. Me plonz twa. Met to lorgey dan to pos. Met to lamour prop dan to pos, kouma koze kreol la dir. Li ena plonz li. Bann la flank li de kalot avek lozik. Li ena al fer li. Li leve, geri. Mo krwar li gagn so zorey tou. Apre, mo ti bizin fer sa depi avan. Frer e ser, dan ou lorgey, kan ou siperyer donn ou enn instriksion, napa dir ki li krwar li ete li, ki li krwar mo ete mwa. Ou bizin tir lorgey, met anba ou lipie. Frer e ser, boukou sirkonstans finn arive akoz mo'nn bizin met mo lorgey dan, pa dan pos, anba lipie, malgre seki dimoun dir, seki dimoun pou panse. Si inn dir twa fer sa, fer li. Se lorgey ki anpes nou obeir. Alor, Som 42, komie tan mo reste, res ankor, res ankor enn tan la. Som 42, verse 6. Mo ti dir zot taler la, dekourazman, li rezilta seki to pe dir odedan de twa. Som 46, le verse 5. Pourquoi t'as abattu, mon âme ? Ar kisannla li pe koze la? Ekout sa, ekout sa, ekout sa, ekout sa. Ekout sa, tou get mwa. Mwa, mo konsiste avek, mwa enn lespri, mwa ena mo enn am, e mo abit dan enn lekor. Samem tou ena. Si mo tir mo nam, mo met laba, reflesi a seki zot pou reponn la, hein. Si mo tir mo lespri, mo met laba, mo tir mo lekor, mo met laba, ki pou reste isi? Oh yo, mo redir. Si mo pran mo lespri, mo met laba, mo pran mo nam, mo met laba, mo pran mo lekor, mo met laba, ki pou reste isi? Mo bann linz. Hein? Me mo nam, se momem sa. Hein? Mo lekor, se mo lanvlop, mo lakaz. Dan ki mo nam, mo lespri reste. Me si li dir, pourquoi t'as abattu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi ? Li pe koz avek limem. Apre li ekrir seki li dir avek limem. Li dir ek son nam, espère en Dieu, car je le louerai encore. Savedir, li koumans loue. Son nam pe dir li ki to pe loue ta, to pa trouve nanye pa pase, to pa trouve to pe perdi letan. Li dir, pourquoi t'as abattu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi ? Mo pou loue Bondie ankor. Vedir mo pou kontigne loue Bondie. Mem to pa dakor. Li pe koz ek limem la. Li pe koz ek limem la. Kot to pou leve pou al reynion priyer, si se dormi, to ena enn lazourne divan twa dormi, dir ek to nam, mo pou leve, mo pou al reynion priyer. Pa zis to nam ki bizin koze, ek ou lekor osi. Dan lindi, bizin zene, bizin zene zordi. Mo fek gagn enn bout serf kado la, pou al zene zordi la. Dir avek to nam, serf la va atann. Ena frizider, non? Ena frizer, non? Ou kone sa zour ki ou gagn bout serf pou manze la, e to pe roti sa, li santi pli bon, hein? Li santi pli bon. Dir ou lekor, tanto to pou gagn manze. Parski ou lekor, mintnan, frer ek ser, napa les ou lekor koz ar ou, koz ar li ou. Tann ki mo dir la? Pa les ou lekor koz ar ou, li pou dir ar ou. Pa les ou panse koz ar ou, li pou dir ar ou, pena, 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 pena. Feb, feb, pena. Koz ar li ou. E to ouver portfey, li pou dir ar ou li, pena. Dir li, koz ar li ou. Sa se enn lot lansegnman an limem. Pourquoi t'as abattu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi ? Espère en Dieu. Vedir pa dezespere. Get bien ki ou pe dir dan oumem. Delwil, li vinn konbien? De fwa so pri, non? Pa dir avek noumem, me pas, extra, sa pa fasil sa lavi la. Kot pe ale? Ki to pe dir? Kot pe ale ek sa lavi la? Sa ki to bizin dir, be to parey kouma lot la, la, to parey kouma dimoun ki pa konn Lesegner. Ki nou bizin koze? Le langage des rachetés. Vedir, les rachetés bizin koz koumsa. Psaume 107, verset 1er. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'ainsi disent les rachetés de l'Éternel, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi, qu'il a rassemblés de l'Orient, de l'Occident. Frer e ser, nou bizin koz koumsa. Nou pa kapav enn rasete, nou koz kouma kikenn ki pa rasete. Nou pa kapav enn anfan de Die, nou koz kouma kikenn ki pa enn anfan de Die. Nou pa kapav enn kikenn beni an Zezi Kris, nou pe koz kouma kikenn mofinn. Soy. Hein? Soy, mo bien dir la. Donk, mo bizin get bien ki mo dir kan mo koz lot langaz, pa kan mo pe zoure. Pa kone, inosan. Frer e ser, nou bizin aprann koz ar noumem. Nou bizin aprann dir avek noumem. Nou bizin aprann konn dir seki bizin dir dan nou. Li pou ena rezilta. Ou pou sorti anba, ou pou mont lao. Ou pou sorti dan laser, ou pou vinn dan lespri. Ou pou sorti dan povrete, ou pou vinn dan ki pou vini? Labondans. Frer e ser, kan Bondie finn delivre lepep de Lezip, laba pa ti ena ase. E kan zot vinn dan dezer, ti ena zis ase. Ti bizin ramas seki pou manze zordi, pa kapav ramas pou demin. E kan zot vinn dan pei de Kanaan, lamann aret tonbe. Labondans. Nou bizin vinn dan sa labondans la. Ladiferans, se ki seki ou pe dir dan nou, bann frer, bann ser. Ezai 49, verse 14. Mo res ankor 2 minit. 2 minit mo reste, non? Paster Valéry pe, so kronograf dan so lame. Ki mo dir la? Ki mo dir? Ezai 49, get sa verse la. Ou pa gagn kalot ar sa? Israël, non, Sion disait. Li pa dir Sion a dit. Ou konpran tipe lalang franse, sa se pase sinp sa, non? Pase inparfe, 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 pase sinp enn lot zafer. Sion disait, vedir li ti pe kontign dir, ah, ena enn profesi ankor la. Sion ti pe kontign dir seki fode pa dir. Leternel m'abandonne. Le Seigneur m'oublie. E zot kone konbien dimoun parmi nou dir sa? E mo krwar Bondie inn abandonn mwa. Mo krwar Bondie nepli pran mwa kont. Bondie nepli kone ki mo existe. To malad dan ton am. Le verse 15. Li dir, une femme, ena boukou bann ser la. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? Ah, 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 ah. Bann mama kone ki mo pe dir la. Ou pe donn sa ti bebe la bwar avek ou. Ena kiksoz ki pase la. Ou pe, kouma dir, seki de ou, ou pe donn sa zanfan la. Li dir, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas, ofet, li met pitie isi, li bizin met compassion du fruit de ses entrailles. Li dir, quand elle l'oublierait. Mem si mama la bliye, abandonn sa piti la, kit li divan laport sipa lorfelina. Mem si li fer sa, mwa, Bondie dir mwa, je ne t'oublierai point. Aret dir, Bondie finn abandonn mwa. Sion pe dir sa. Li dir, mo pa pou abandonn twa. Ofet, le verse 16, li dir, mo'nn grav twa lor mo lame. Je t'ai gravé sur mes mains. Kot Bondie inn grav nou? Get zot lame, get zot lame. Get zot lame. Lor lame Bondie ena mwa. Lot dir, mwa osi parey. Mo redir, lor lame Bondie ena mo nom. Bondie kapav bliye mwa? Hein? Aret dir seki fode pa dir. Bann frer, bann ser, si mo ankor la zordi, si mo'nn vinn kot mo'nn arive zordi, pena lot explikasion, se lagras de Die. Selman lagras de Die. Ke labonte, lagras de Die, samem, pena lot explikasion. Pena. Me mo par ladan pou trouv gras sir gras apre gras, se konn dir seki bizin dir odedan de ou. Enn dernie verse, 40, 27. Ezai 40, 27. Mo krwar li mem sa. Rakashabarakerebesekere. Get sa verse la ki dir, pourquoi dis-tu? Samem sa. Frer e ser, li dir, kifer to pe dir sa? Li met li koumsa. Ezai 40, verse 27. Wi. Pourquoi dis-tu? Dir ou frer ou ser, kifer to pe dir sa? Ale dir. Kan li dir, pourquoi dis-tu? Li pe dir, ma destinée, dir Izrael osi la, hein, ma destinée est cachée devant l'Éternel, sa ki to dir. Kone ki li pe dir la? Mo destine, Bondie inn bliye mwa. Bondie nepli pran mwa kont. Mo krwar Bondie inn les mwa tonbe, inn met mwa dan poubel, inn met mwa dan frizider. Bondie inn met mwa kouma dan dosie, inn met dan kwin. Kifer to dir sa? Kifer to dir sa? Nou get verse, kontigne dir koumsa, lextremite li pou koze la. Verse 28. Ne le sais-tu pas? Ki vedir ne le sais-tu pas? Eski to pa kone? Ne l'as-tu pas appris? C'est que le Dieu d'éternité, l'Éternel qui a créé les extrémités de la terre. To dir mo destine. Bondie inn bliye mwa. Li ki ena dan so lame to lavi, to destin. Pa dir sa. Bondie ti repran Zob lor seki li'nn dir, mo ferm sa kaye la. Bondie ti repran Zob lor seki li'nn dir, ziska li'nn dir, mo repanti, mo'nn koz kouma enn piaw. Mo'nn koz kouma enn inbesil. Mo repanti. Lerla Bondie retabli li. Lerla Bondie fer li regagn seki linn perdi. Amen. Ferm Labib, met nou debout. La, sakenn pou sakenn la. Ferm ou lizie. Reflesi inpe. Kouma, konbien de fwa ou'nn mal koze? Ou finn fer bann konklizion ativ ki napa vre. Se matin, mo ti a kontan zot zwenn zot ek mwa e nou deklar sela. Dir, Segner, mo repanti pou bann mal koze, move koze, move panse ki mo'nn otoriz dan momem. Dan le nom de Jésus, mo ranvers tou move parol, tou fos rezonnman odedan de mwa. Mo swazir pou fer, pou dir seki bizin dir odedan de mwa. Mo deklare mo enn nouvel kreatir. Mo pou dir avek momem, mo enn kikenn beni. Mo plis ki vinker. Laviktwar li pou mwa. Segner, mo destine, mo destin, li dan to lame. O nom de Zezi, mo pou trouv seki mo pe dir momem. Mo pou trouv li arive. Mersi, Segner. Amen. Bann frer, bann ser, kit bann linz sal. Kit bann linz ki rod fer nou zistifie nou devan Die. Soumet, aksepte. Pran seki Bondie ena pou zot. Amen. Nou aplodi Lesegner bien for. Nou pa, wi. Mo gard latet bese. Eski ena kikenn parmi zot inn vinn pou lapremier fwa, ki pa konn Zezi Kris kom Lesegner de so lavi? Li